Біз Айкоштың бетіне мысық қыл саламыз. Бірақ алдыңғы жолда емес, басқашасын саламыз. Біз бұны гепард қыламыз. Жоқ, мысық қыл. Мысық. Кел. Бінсім назағымды. Маған қара. Мына жағында. Енді мұрнын түстейміз. Кейбет. Кейбет. Кел, мұрнын түстейміз. Амбара түч. Привет. Да. А. Енді сенің көзіңді жасаймыз. Мандай ма? Тұрып көзіңді жасаймыз. Бара тәч. Қашым, қашым. Бұздың бой. Мұндайма көзіңді жасаймыз. Бұлай қарап тұр. Что, паузу делали? Енді мұртын істейміз дәбі. Қаңы көрмейін? Тоқта, мұртын. Аран жетсіміз. Опана. Опана. Енді ернің түстейміз. Енді Айкоштың бетін еріне памда жағамыз. Енді екіншісін жағып жүрейін, тоқтай тұр. Кей, енді мынаны жағамыз. Бұл жылтырататын. Аузыңды аш. Осымыз біздің Айкош мысығымыз аяқталды. Енді сау болыңдар. Айкош.